A lovely welcome to all viewers wherever you are watching me from. My name is Brother Michael Cheta. Today I just want to share the word of God, and it's going to be taken from the book of Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Ecclesiastes chapter 12 verse 1, that is our Bible reading for today, where we are going to take the message. And don't forget, the theme today is you are God's property. Uli chipe ichakwa Lesa. Kanshi emutwe wesu twalaesha ukusambilishanyapo ifintu ifinono ifyo twalaesha ukusambilishanyapo kuti uli chipe ichakwa Lesa. You are God's property. You belong to God. That is the message for today. The Bible reads, Ecclesiastes chapter 12 verse 1, the Bible reads, Remember your Creator in the days of your youth, before the days of trouble come, and the years approach when you will say, I find no pleasure in them. Kanshi apa icebo cakwa Lesa cilesosa ukweba ati ibukisha kalenga obe mu nshiku sha bumusepela bobe, epo inshiku sha bucushi tashilafika, isho kalalangulwa ukutila ati nshileumfwa bwino muli ishi nshiku. Kanshi I just want to underline the word remember your Creator. That is the theme for today, which will connect to you are God's property. Eyo twalasuntinkanya ku mutwe otwimanike kuti uli chipe cakwa Lesa. Kanshi nga fintu twabelenga mu cipingo mu twasanga ukutila ati Ecclesiastes chapter 12 verse 1 yatweba ukutila ati ibukisha kalenga obe, remember your Creator. My brother and sister, wherever you are watching me from, I want you to know from this day that you are God's property. You belong to God. Iwe uli chipe cakwa Lesa, kabili chipe ca mutengo mu menso ayakwa Lesa. Ninshi wabele chipe cakwa Lesa is your Creator. Remember, when the Creator is creating a creature, it's only the Creator who has planned for that creature. So nga twabelenga mu ibuku lyakwa Jeremiah liletwebo kweba ati nakwishibe elo limunda yakwanoko. Kanshi Lesa atwishibe umo mubiye ifwe ilo tatulafyalwa tuli munda yabafyashi besu, elo Lesa atwishibe. Nomba we munina wenkashi epo lichipe cakwa Lesa, bushe ulabomba emilimo yakwa Lesa? Ilalanga kuti God created you for this purpose, to save him. Look at the way your lifestyle is. Iloleshe imikalile yobe wikalilemo nemyendele nemyangalile yobe. Does it show that you belong to God? Does it show that you are God's property? Uli chipe cakwa Lesa. Wishibe munina ukutila ati uli chipe cakwa Lesa, kabili chipe ca mutengo, ichipe cafine cashitiwe no mutengo, umulopo wakwa Yesu Kristu. Kanshi munina mukwenda kobe mukulanda kobe mulingile mwambo kumoneka Lesa, pantu you belong to God. Uli chipe icha mutengo echakwa Lesa. Nomba moneni efyo Satana achita misuse, efyo Satana akuchita misuse, efyo Satana achita misuse abantu. Why? He is not the creator of the human beings. Tewa ababumbile. No wonder he misused them. God never intended created you to be a prostitute. Awe. God never created you to be a fornicator. Awe nangu ukuba muli adultery. Awe. God never created you to be a thief. Awe. God created you to work for him, to serve him in a holy manner, in a holy lifestyle. But look at yourself, look at your friends, the way they are praying with their lives. Does it show that they are the properties of God? For sure, if you're twenda and if you're tulanda filalanga fyokutila, we don't belong kuli Lesa, but initially we are God's property. Devil misuse us. Satana alafirwa ala tubomfya bubi bubi pantu tatukwatila ama plans, tatukwatila amapange ayasuma. No wonder he misused us. There is no way you can know fully how to operate a machine ukuchilowa ipangile. No wonder the devil is a failure upon your life. Why? Because he's not your creator. God created you. He knows you A up to Z, but the devil may only know you B up to C, not A up to Z. But the only person who can know you A up to Z is God in man, who is Jesus Christ. Kanshi mwe basha kabili abana abakwa Lesa konse kuntu muletambila ubunkolanya ubu, ndemipapata no kumikonkomba ukutila ati ni nshita iyakulapila iyakufuma ku fye sonde, iyakwishiba Kristu ukuti Kristu e mwine wa ifwe. Iwe tauli wa mwine wa iwe. Umwine wa iwe te bafyashi bobe. Umwine wa iwe te lupwa lobe, te government. Umwine wa iwe is your creator. And the good news, the creator is God. Kanshi uli cipe ca mutengo sana. Uli cipe icakwata value mu menso aya kwa Lesa. Wiimona ukuba valueless. Don't count how many sins you have committed. Those are the issues of the devil. Those are the times when the devil used to misuse you. But right now, God wants to use you in a right position. Nokukupela right direction ya kwenda mu bumi bobe. Ukuti fintu fisere mu bumi bobe. Look at your behavior. Yes, of course, you may be a prayer warrior. You may be a woman of God who pray, a man of God who pray, but also you need to work on your lifestyle. Sometimes your lifestyle become the barrier of your prayers. You are God's property. Remember, that's the theme for today that we are discussing on. Ukwishiba ukutila ati ndi cipe ca kwa Lesa, icipe ca mutengo, kabili uli tempele lya kwa Lesa, ati you are God's temple, your body is God's temple. Emo mupashi wa mushilo ulefwa wikale. Te temple ya ma demons. There is no way in the Bible where it is written you are the temple of demons. No, but the Bible says you are the temple of the holy God, the most holy high God, the most holy high God. E tempele ni webo elyo alefwayo okwikalamo. Stop misusing yourself. Stop misleading yourself. The devil is just misleading you. Kanshi tulingile twakwata ukwikala panshi no kutontonkanya ukutila ati ndi cipe ca mutengo ica kwa Lesa. In the decision you are making, start with God. Whatever you are starting, even if it's a business, even if it's education process you are starting, ama studies, start with God and end with God, and that thing will be a favor upon your life. Chonse chikalaisa kuntanshi chakulaisa na favor, tachakulaisa na ma obstacles. Why? Because it started with God and it will end with God. And the good news is God is Alpha and Omega. You cannot measure epo Lesa akapelela wamuyayaya. Kanshi nechatendeka mu bumi bobe chilingile chaikalila, not until the Lord's day comes, nangu paka obushiku bwa kukwita omwine akwita. Wenkashi wendume twachikwata esambilo ilo twachilaenda mukusupawira fye mukwangufyanya ukuma highlights ukwishiba ukutila ati I belong to God, you belong to God, you are God's property. The devil is just misusing you in fornication, in adultery, in doing whatever sorts of sins. Satana alebo okufyafye iwe okuchita misuse. There is no way you can use a shovel okulilako. Shovel was meant for a specific duty iyakubomfyako, nangu specific job iyakubomfyako. Kanshi Lesa alekwafwa mu mutima obe ukuti wishibe ukutila ati uli cipe ca mutengo ica kwa Lesa. Konseko wingakwata okutambila obunkolanya obu, ufwile waishiba ukutila ati kasebanya aleisa fye mukonaula umulimo uo Lesa akupangira pesamba lyesonde. Chisenda kalenga uwalengele chilengwa ukwishiba ufyo chilengwa chilingile okubomba mukati ka bumi bwa chiko. Nomba kasebanye chakubomfesha mu bulalelale, kasebanye chakubomfesha mu misango yalekanalekana pantu tekalenga obe uwingeshibe njinga efyo ingabomba untu apangile bwino bwino enjinga yona ngwinga sambilira okuyensha tetupo okuyishiba efyo ibombe njinga nefyo winga ikolopekanya okuyamba fye apashiri. Nomba umuntu waipangile njinga alishiba nobunake bwa njinga nepo yakosela. Same applies to you, the woman of God out there who is watching. Lesa alishiba ifyo akubumbile, alishiba nobunasha bobe, alishiba nefyo lepitamo fyonse. Nga wachisa submit your life to the Lord Jesus Christ who died on the cross of Calvary. Anaipera okukupususha, naipera okukufunya mu minyororo eshakukakasebanya nemipashisha kowela. Lesa alikutemwa, atumine Kristu Yesu ukukufira pachapindama, ukukufira afwire tekwakwe batiwo wikalire mu buchende, wikalire mu buloshi, wikalire mu kubembuka. Afwire okuti ukwate omweyo wa muyayaya. Namitotela bakatamba konse kuntu mwacilatambila ubunkolanyana. Ciba muntu wenu Michael Cheta pa bushiku bwa lelo. Ebo twacilainda ne sambililo ilyacilasosa ukutila ati you are God's property, uli cipe cakwa Lesa, tauli cipe cakwa kasebanya. Satana akucita fye misuse. Lesa amupale. Amen.